ei olnud õnne ja lööb uuesti seal väravahi ja Porte vahele jääb ja ei saa seda palli võrku ja tuleb nüüd löök ja see on võrgus. Märten Kuusk paneb siin viimases mängus sellise värava. Ja väga hea individuaalne sooritus, hästi surmas endale rinnaga ette ja parema jalaga sinna posti kõrvale ta selle kuuli saatis. Lõpuks lööb ja see pall on võrgus. Selline lahendus siia praegu. Jaroslav Dimitrov paneb oma pea vahele ja no kas nüüd on mäng tehtud? Ja nüüd pääseb siin hästi läbi ja fantastiliselt ristnurka. Ja Enrico Veensalu, number 13, on värava autor. Ja tõesti hästi mängitud. Et... Ja nüüd on Sinilaidil hästi palle ees ja vajutab sinna ristnurka Alandile ära. No üks turniiri ilusamaid väravaid jällegi. Sinilaid on sellises selges mängimises hea ja... Kuhu ennegi. Tuleb veel üks löök ja ikkagi on siit nüüd üks värav tagasi löödud ja number 3 oli see mees meil. Kiur Mägiste on siis värava autor Kalevi poolt. Uus võimalus. Ehter taas ja nüüd ise Peetsonile, aga... Ja Peetson hoiabki, Bergi saadab täiesti väljakult ära ja lööb ära. Jaa, näitab võimu. Berg lajutab käsi, aga... Tema oli praktiliselt, oligi põhimõtteliselt väljakult minema saadetud, Peetson pöörab ja lükkab kõik. Ja nüüd on Paidel natuke rohkem ruumi ja tuleb hea löök ja Markus Allast, no kas see oli praegu turniiri värav, mida me siin nägime? Jah, et tõesti võimas löök ja nii täpselt ristnurka, et vist puutus mõlemad postid ära. Dilemma alati, et kui... Oi, kaunis! Zakaria lööb ühe tagasi 21 sekundit enne kaotamise lõppu ja 1-2. Väga ilus, efektne.